guys, welcome back to another video. Tuni nikho a hin vlog thah khat kahin bol nom in, Sunday ni chih chih jongle, as for my family, it's a very special Sunday kati nom in, ajeh chu Jorhat um a pat a hi quarter sunga hi eimi alhom jeh hin kikhopna di jong umpon, khatvei cha kakikhop lou ahin na. Eimi hi in thum tobang kana um u ahin, tuin loi teni apotoh kit lhon tan, tua hi Kuki theng sah hi, keiho family bou sah hi kahi tauvin, hiche hi jeh chun kikhop a che ding chu, koima jong kihel lou hita hi kium jing ahi. Hijongle U Kim toh U Daniel toh kahung kihet uva pat a hi lampi pi hung um ahin, amateni Pathen in keiho family a dinga athahbeh a ahin solpeh u banga hi kagel ahin, kakipah lheh jengin, amateni jal a hi Jorhat KCF, Kuki Christian Fellowship um jong hi kahin hetdoh a, amateni jal a tuna kikhom thei di kahi uvin, hijeh a chu, keiho family jong Jorhat um a dinga hi, kakikhopna masatna pen ding ahi jeh a chu vlog neocha cha kahin bol ding ahin, gari imacha kanei lhon lou jeh a amateni hin agari uva eihung lah lhon ding, chutah jongle a in uva hi aneh khom eineipeh lhon ding, chutengle nilhah tengle hin kikhom a kache diu, chutah jongle kikhop kikhen tengle jong eihung thah kit diu ahi nalai, kakipah lheh jengin, U Daniel toh U Kim chunga hin kipa thu sangtah kaseiyin, chutah jongle, hiche vlog kahin bol ding hi, a in uva an kaneh khomna ho jong kahin bol tha paipai ding, chutah jongle Jorhat a eimite Kuki chate kimanchahna kakikhopna ho chu kahin vetsah ding ahiuvin, chutah jongle good news khat chu U Kim in la khat jong hung kigin ati jeh chun, la khat jong chu kaga kigin ahin, ipi ti kahin sahdoh ding vang chu kahepon, na la sah kha louna chu sot ahitan. Hijongle kakipah in, tuni nikho a vlog hi lungset tah in achaichai nahin vetpeh uvin lang, chutah jongle subscriber ho chunga kipa thu kaseiyin, chutah jongle ka channel kavet dungjuia hi, viewers ho hi subscribe bol nailou atamjo 70% tobang hi aum nalaiyin, chujeh chun lungset tah in, hiche video hi nahin view ahile subscribe nabol nailou ahile lungset tah in sopi ka channel hi subscribe nahin bolpeh in ti chu kahin tem ahin, kakipah in. Ole, tua hi amateni hung lhon ding ahin, quarter sunga hi eihung nga lhon ding, chutah jong kache diu ahin, vlog chu aban ni chan naveu hite le. Okay guys, okay guys, ahung lhung lhon tai. U Kim teni ahung lhung lhon tan, tua hi kakipah dan hi che hi jengin na. Wah, nahung pha lhon vale. Vlog chu aban ni chan naveu hite, see you guys. Tuhin kahung kilhon phei tauvin, U Daniel toh, U Kim toh kilhon uvin, U Kim naosen apomin, chulanga kajipa aumin. Tua kahung kisa chai nana uvin chu hi, kavon ho hitai. Chu hi. Ai, chi, ka vlog bolna diu. In kalhun lang uva ban ni cha kan kap dei tai. Yes, status a ba kana mu a. Okay guys, tua hi Air Force lampi lang kan lho pah kit diu ahitan. Air Force Station ahi e guys. Guhthim cha kan kap me. Neo masa dan dan he. Malin le palin in apom. Lhun phat le u tenin an pom kit ding. Ma hi tuni hi wa hoi langa ikipui ta ma ti ti ta. Wow, Mama Lin le Papa Lin te umna ilhung ta view area. U teni khun nanga lal kei di ta khun na. Cha, ilhung ta view. Jipa mama he. One man army atho he. Abon to. Choi thei jouse kan choi. Elia khu Mama Lin ta. Good morning, happy Sunday. Tuni kahung kikhop diu na Jorhat na dinga. KCF a kahung kikhop nau masapen vlog jong hin bol diu ahin guys. Tua hi kalhung tauvin. Tua hi me ho. Me ho jong abona, amateni sponsor abol lhon ding hin tuni ka vlog diu. Ha, nop a um nau hi, nom sel leo. Let's go, guys. Let's go, guys. Cha jong videographer pa in eipi pi YouTube hai vlog a din thilo choiyin. Wow, see you. Hi, hi. U teni alhung tai. Hello, happy Sunday. Ngala, ngala, chibai, chibai. Nganga nu, acha, gulhang pala nganga nu. Anom sele. Yu kya no bale. Wow, ka lhung tauve. Nu masa dan chin nu na in nu ma het mo mo chu in na hoi le nu masa. Guys, U Daniel toh U Kim umna. Amaho quarter ka lhung tauvin. Anop sel e arrange jong. Wow. Pahcha jong tamtah koi honin. Ma chu kho lou pi. Tuni. Hello guys. Vete ngo, nga neo khat ava hone. Lungset um dan, lonely dan dan chu. Hello, hello baby. Ding, ka lungset behseh e. Akei bon chun la kisim thu ni hem kati nang chu la hing sel sel na ni hi. Hi U Kim in adol diu cha hin sem ahi in. An nehna room. Che, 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 koima papa le nehna pang ko. Ho he te he nu masa ba. Mi neo no. Nu masa dan dan. A B C. Apa lin oi pu a kiti le nyum cha vai vai na baby tu. Vohsa hi kihou louvin tua hi dal me tam ding ahi e guys. Agil jong agil tapoi, palen te na ka chiu le. In hi le ve le jat kivah ta dem, agil jong gil talou. Okay guys, min ding ahitai, special tah a ka kihou nu ahin. U Kim khut nung tuni kan neh diu ahi e. Chuna hung me tam. Tui a tui ding ahi e jo pha le. Mukbang chu nasatah a kahung kichu diu ahi. Okay guys, amin ta in, chi hi U Kim toh U Daniel in special tah a keini tuni. An jong eineh sah hon, eihung pui kit hon tua hi, jo phat an kan neh chai phat lhah un kahung kai diu ahi. U Kim in arrange an bol chai tan, tua hi bu kahin neh diu ahitai, chilanga Coke aum kit in. Ei, tui ding e. Sunga le kilut thei lou a, kichep thei lou a, chu pu na. Ka loi. Local a pa hai pu la chu. Local a pa na. Okay, tua hi hon kai dinga kahung diu ahitan. Wow, U Kim na smart vale. Pa chu teni. Kei ka but man lou. We will go to church. Maybe. Ma chunga chu me ha. Ka chanu helmet an dalha pe pa ka dalha sa. Liu ben jong hang ka hai ta. Ha, guys, chua hi e ka lhung tauve. Ka kihopna diu mun. Hi, naote ni. Hi, hi. Na naote ni jong in. Chulanga che phei ding ahin. Nom lheh jeng in. Ka chanu jong nu le nen a kipom ahi tai. Ka chang man te hin. Nom le jing e tuni. U Daniel. Tuni chu mel thah thah kimu di dan e. Hoi. Hello guys, kei le U Kims. Ka lhun vah diu ahi tan. Hi hi, Nana. Ima, hung ve na chalang kha ve. Acha, ele le papa, ale, chiana la. Ki Nana baby. Aban phat bang, te taona ngaichat bol pon aban hung hin tin, aban le mipi lasa kikhen taona mipi hung. Melthah ho phondohna. Sunday kit le khun, phat mang dingin Pa Bawa, program Talou ahile, tuhin vahchoi la sa dingin Golmang Haoling kahin kou in. Aman vahchoi la ahin sah sungin collection donna hung in tin, ahin dong ding Golmang Haoling. Tua hi collection toh maicham ho an ngen pa toh in kahin kou in, chule, Pa Galkai a konin soma khat hung lut in, Pa Seiboi a konin church building project sum ahung lut in, chutah le, nute khutsit ho holkhomna dingin Nu Rebecca Chibra hi kiphal tah in eihin tutoh peh uvin, ama le insung mi ho chunga jong kipa thu isei uvin, Pathen in phattheiboh jing tahen, chuho cheng cheng toh hin eihin hanpeh u le kipa um. Guys, tun kahung kikhen tauvin. Hinge, hinge, nute ho, hi ute ho. YouTuber. Houin ka kihung kikhen tauvin tua hi. Ale, ale, ka nute. Ka nute ho, ute ho hi anop lheh jengin tuni kaikhom chu. Tua hi inlang kahin jot u ahitan. Kihou hou le tui le phai lang ngen chang area chilang ka kisuhto khom u. Leiset ni neocha hi bou e. Kisei sei le insung mi na kimai thei nalai. Chua hi Don Bosco ahin. School mun a hitia hi kikhom ji ahin, guys, tuni ka kikhop masatna ahin. Tua kikhen tauvin, inlanga kache diu ahitan. Pa chate ni jong eimu hon tan. Katam tho ve, katam tho ve. Chilang hi gari parking a kinei ahin. Hi, Lungdei. Katam tho ve, guys. Mi ijat ni ka kikhop u hi, anop dan. Tam tho ve. Houin kahung kikhen tauvin, tua hi inlang kahin jot tauve, inlang kahin jon tauve. Kho jong ajing hiu hiu tai. Nom lheh jengin kikhop jong. Kom kha ai jan tu. Nama sa na. Mi phalou hela vet he, kivet ven ne. Elia. Ama boss hina chu film khu kavet nom.